Aiyopé dukan bipunam édung méyumké dobbomkunam. Koné koné nyam silo sé ko:wo sé bottiyané. Sokké খুব বেছি 2.5 বছৰ মান হৈছে নেকি বা 3 বছৰ হ'ব পাৰে sé ko:wo sokké. Odokké réngama. Hello Mising réngam, silo kumríksudung Miri Mising channel lokké appíng Mising réngamém. Silo Mising réngam doying ité sémpé. Silo ngolu Jonai Laimekuri Rakut kokké dolung ara:sok ajoné tinimohiya ko:né ngo:ko ané dok alak dokkém bopak bomnangkula, krísun kolokkém bopak bomnangkula silo sé dolung ara: sé édé tani dém méngola buluk dolung ríkkodo tani dém edgap tomdak. Odok bikoye réngama nolum ngo aiyopé buluk kéradopé gíanggela taiyé, kapé tani dém edgap todi, kapé tani dé sé ara:so gíanggadi, kapé ané dokkém édémpin gakir tíng ko kesuwa ngo dém kapé bopak bomkangkudi odok bikoye aiyo buluk logollo taiyé. Kintu hoidote etiya buluk ara:sok édé ko:wo dok anna budé kamang, supak police bulum gíbolangkul dung émdak, bulu ajjok deri émdak gípíngkunam dé. Tar pisot next ot ngo sudim, kintu dolung sok tani kídém ngo supak tatpopénam édung. Doying dé okkan, kapé ghotonat ghotikan, kapé arombokan, ngolu silo tatdung, tolobolopé mane, sé doying sém only Mising dolung arangolo sé ghotona ghotidung, oinu mipak kídído, oinu en Goria, Moriang kídído gíama bidung. Only Mising dolung kídí gíadung, okkon doying sé. Nai Mising yapgom aipé mokapsol dungkinmala sé doying kídí idune. Nai sé aro aro ghotona bidune. Odok bikoye ngo aiyopé buluk kéradopé gíanggela finally nolum doying appém lukan biyé aro buluk kolo nolu aiyopé tatbekyépé. Odok réngama nolu video sém skip mapé ka:dungkubo. Jonai tokké méyumké dobbomkunam ko:koné dok anna budé gípíngdungkubo, bulum sin ngo supak tatkapé gíyé, réngama nolu aiyopé rílakké dutoka, ngo taiyé, buluk aminé okkodi, buluk dolung aminé okkodi, ngo aiyopé réngama tatgela, réngama léngkan biyé, odokké already ngo odok léddopé, ngo aro ngok bíro ako kolok sin doying ngo taiyé, bí okkom todi, bí odok bikoye okkom na luton, odok bikoye all detail doying dém bí kébiyépé émna réngam nopé, ngo lupang. Sok malik dé, jitu ko:né ngo dok abu dé na, ngo bím tatkapé gíyé, bí méyum okol dungan, kapiddo dém ko bomupéna bikan, aro tani kapé gíangkan odok bikoye no ajjoko ngom lubitoka. Nok amin na prothom lubisupotek bro. Ngok amin Monikanta Pegu. Dolung? Dolung Rakut Koke. Rakut Koke mane Jonai? Jonai Laimekuri Rakut Koke. Acha, nok amin okkom takaya? Ngokké Monikanta Pegu. Monikanta Pegu. Acha, bro, no méyum émílo okolo dungan, ukum ara:so no kamangane? Ngo ukum ara:so kamangai. Édé ngolu kumríso, doluso dungai erang kolo. Odokké, odo no kintomana ei kahini dém already aiyopé na? Mane ngo bole érap dungai. Érap dulen tani lané konna mane sior bakor ilai ngo duktungku. Duklangkula ukumso pí:tungku, ukumso pí:ngkunamé. Mane ukumso duktungkunamé, ko:né dém odo. Mane gele ligla batubo, émpin ngo lasang, ngo bosang kakunna ko:né dém. Édémo péné ngokké dé. Oh, no dukpasul lasa takkubo nai. Nok nédé odo okol dungan? Bí ukum talé dung, atéro dung line dé hin mane aima bilayan dung na, kedin so. Bí behus galan dubo nai tani dé? Tani dé mane ekdom obostha kama bi dubo na, ekdom mane kosola. Acha. Bompupénam ko:né ngo dok kintu ngolukké bhagyo bhal. Enekuake ngolukké bhagyo bhal je sé ko:né ngo sé ngolu ménpíto dolu tanié dukdum dukdum sula ngolu butumtoku. Tar karone ngolu dolungém sin ngolu dhonyobad dibo lage. Odokké supak buluk majolopé ngo gíanggela aiyopé tatpénam édung. Sé ko:né ngo sém kapiddo bopak bompupéna idungan. Bí okolo dungana ko:né ngo dém boibla létakane. Nai bí ko:né dém gakir ko sunna dungane odok bikoye ngo taiyé. Acha, bhai, doying sémpé na. Sé ko:né sém méyum édé dopíyon tani dé dopak bompupéna idungan nai. Odokké ko:né ngo sém boibla létakane nai okol dungane ko:né ngo sé? Ko:né ngo sém mane gakir sunna dungan na boibla na. Odokké ngo alak dokké direct mane bubom dankangku, odokké tani ko tani ko mé joiranné okko bi tujito babo na. Sé ngolukké bíro ako dung, bíroké kérasopé gíayé. Bíro, nok amin okkom tan, nok dolung amin, nok address total no lubisutoka. Ngolukké hé Jonai Laimekuri Rakut Koke ngolukém dolung émdak, ngo aminém Kiron Doley émtak, ngoin dolung sokké. Méyum yumé sota do, do nowala sitsin mimit kabong. Érasé current kamang. 2 din agot dokké bong. Ajjoko mane wire problem na longon mosing kapo émdak, mosing gekulai mane légadak légamang édém pikang homoi do. Émdo anéro atér do dungai bí ayoro sin kamangai, milboro sin kamangai, tungkon éra aropé gíkang. Gíddoém bí umudém pargela apindém mopobong émna umudém pargela ko:né ngo dém gakir sunna dungai. Abín awo dém hi rui do kétbola anukum suda abu, ommo da aum dé dungai. Dudoro kémérak yumma tu polo kamang ngolukké, édém karone mitpakkang. O yumé do gakir sumna dungko rokkém direct pé gísanggela koné ngorém, gakir sumna dungko rokkém, bobomna tani dé sumpak letkang. Sumpak letdo ha tani doppiyangko, doppiyangko émna sumdoém bík magbo dé, tungkonarang ukum dokké sumdela, lamtoro dugri líkto. Dugri líkdo korém mane gépak líkto. Gépak lela koré sin mane siyal dupakkang. Dupakla dungko rokkém mane érémpé dukkum sila korém dekkeraku. Beli koné oré kapsala, sémalan koné oré émna. Édé dolung giyati raijé okkai gute yumrangém dékbomna, sambomna, lambém geraobomna, érémpé magap latomang. Magap lama rowém tungkon dolung okkai dopé puna puni la érémpé kaja okka koborém bibomna émdom doludém mane yayet pakto. Yayet pakdom tanidém oinu dolu lokkém sariali lokkém sogapto. Sogap dowém gute dolu raijé tu kindung oibong, Majuli bo idung, érémpé amuk jagalo idung émnam dé, Mising jagalo idung émnam dé. Kindowém oroké tanidém direct sogapla odung gute raijé ngoluk Mising area ngé mane tanidém yayet pakla odung mane démna démbomdung, tunna tubomdung, édémpéna ila orokké yumara bulum aina airupé serious pé tanidém démtobona. Démna orokké ngoluk Mising onggotoném sin, PMPK sin mane goglígla sonjaito, orokké da tanidém démmík pamík gela police sin sonjaito, police sonjai langkula bulu jail lo gíbo kangkubona mayum. Gíbo langkula orokkéna sigiro bulu érémpé kakor appíngém birubona, aga merik duje, kumdo don édék biruje, kapé sémpé ngoluk Mising area ngol ilangkan. Édémpé bilang no ngoluk Mising okko kapé hépé tura duyen. Ngoluk Mising kapé unnoti yen. Émna mane supak ngolu appíng ekota lai Mising ragam sé, ngoluk Mising tani takam sé, okolai duragom, Sadiya tokka ragom, Boroi Boroli ragom, édémpé ekota mane ngolu appíng Mising ekota ngolu lekkong ngolu tato ayang buro buro mang amna bong. Édémpé bilang ngolu appíng asin jam pongli kagra nam kona ngolu lu. Bro, sama doingko, ngo tatpon nama aduna. Asa mayum sob gadak donai. Éra so milbong amé dungan. Milbong amé akusin kamang. Akusin kamang, bí anédé dungai, oméd dungai, aod dungai. Gakir sungkor dokom alag dokom bompak, gakir sungkor dokom bompak kabona. Koné oroké tini ma ko ira kona. Bege gadak tani kinsumang né mula. Anédé kinsura kinsula kapé né tani kapilara. Ako rokki dike mane ko kai buari dé himmot dé kamaje. Ako mane, ako bu matom nana milbor émna lediro mane milbor maje dulene loge loge dukpak bomkangku. Émda mane doppiyangko doppiyangko émna dolure kang gokkum suru ba. Mayum keta do ghotona ghotito? Mayum yuma 6:30 aru. 6:30 do. Prai 6:30 do dokke kamboi ma. Hai? Ma kamadak bo. Kamadak bo ne? Kamadak supak 6ta re dono arak bo. Oke 6ta aru to do ayo pe kamadak bo. Ako line oke current dé sin kato maje bulu gara ase. আচ্ছা, émmílo আৰু এটা বিষয় আছে। Silo édé sé éra sok jitu kesuwa ngo dé ba kou milbo dé pak tanatén gelo. Police é jenima bulum harkat ko laye taiyé émna érémpé ko gíríksul gíbo kangkom nangol kobor dém padu kona. Acha, silo aiyé émmílo buro ai. Sé mane bikhoy sé ngolu aipé médír gídung bolokké. Ngolu sin bolok appíng ké gídung. Karon sé doi sém tatbek sula karon ngolu ki YouTuber dekko নানান ধৰণৰ ngolu কথা বকি আছে কাৰণ কোনটো সত্য, কোনটো অসত্য ngolu এতিয়ালৈকে ধৰিব পৰা নাই। কিন্তু so noluk kolok gíla silo ngo tatbek du je doi sar rokom na. কিন্তু এতিয়া ইয়াৰ মাজতো বহুত ৰিচাৰ্চ কৰা মানুহ আছে যে YouTuber ké sé এনেকুৱা কাৰোবাৰ viewer উঠাবৰ কাৰণে হৈছে বা sé kaiké subscribe ko bainam légapé sé video ko modung নানান ধৰণৰ কৈ আছে। Odok বিষয়ে নে কি কয়? Odok bikhoy mane supak appíngé kalungai sé, kintu osa osi kamamílo tu umpa সাধাৰণ mane mu message ko bilamang, viral lamang ei. Osa ghotona ghotise, ere mane appíngé YouTube ko ba khuligela olo tolo magol dung, ngoluk Mising tani mane alert la dutok. Mane ekota la dutok. Mane kapila sémpé ngoluk Mising olo kokangém érémpé kidnap kosiyen. Ba aina tani dé sin aimangém kosiyen émnam kona. Aiyé baru. Silo ngolu aru kabek dung, ngolukké dekko tala, ngoluk anné yayo, dekko dung, mane ngolu ba bulum sin taiya joko doingko, buluk মুখেৰে কি কয়, ngolu okoman সুধি লওঁ। Yayo bulu sokdung kanai, ngolu ané kídí sé. Acha nolu doingko lukite ka sé éra sokké sé kai minna dune. Oh, acha, ngo bík kéra dopé gíyé, yayo ké kéra sopé gíyé, yayo bu okom jadi bík doi ngolu tatkal kangkílai. Sé éra sok. Yayo ké aminnam lusupotoka? Mineswari Pegu. Mineswari Pegu. Yayo, mayum ghotona dé arro bo nai doi dé? Arro bo, odokké yamar ira bunga unara, odokké tinimang kidung akoi. Érém ngosin kamangai, kumdu sob gínné. Ako aore sin da mobile saitomang, yo, line saitomang na mobile sai kap gíkang. Lai ko wo sé ojing aure. Bu ojing aure na ira moyub doro. Oinsirom aras moyub doro. Bu yumoro wongai dunga sono kolai dunga hon ngolu to kinma. Line dé mitkabong jetia, ko somuka bona. Érém biko nama, okai, yamaro angkaro kamna. Already supak ngolu yayo ké agomna patoibo, réngama. Nolu sé yayo bokkom dudi appíngé tatla dupa. Upa aru ngolu tatkíla aru okko okkomna dudi. Ngo tatíla gílai. Tani ko, tani ko, dopsongo, kowom bobom kang, kowom bobom kang na joro, oro na gílai lito na oro. Oh, so nai. Odo, odo bona. Odokké yayo sémpé ngolu doying ko tatduna, oyo pana. Ngolu khobor or মুখে tor মুখে শুনি আছো। Ngolu karo mote duné tani épak viral yadak agom guri dé. Ngolu pak tatbekko yadak. Sémpé ngolu tatdung mane tani dé pagola na émna na. Ngolu তেনেকুৱা ধৰণৰ মানে কথা ngolu শুনি পাইছো। Aru tani dé pagolang kandakané. Pagolang kanda. Already supak ngolu yayo buluk kolok doyidém tatdung, কাৰণ bí pagola mang émdak, bí okaidém pagola na I card card কোনে proof দিব নোৱাৰে, এইটোৰ কাৰণে মই কৈছো, এইটো পাগলা নহয়। Sé ngoluk yayo bulu, ngoluk ané kídí sé kangkítoka bulu, কেতিয়াও মিছা ক'ব নোৱাৰে, কাৰণ nolu appíng aiyopé míla tattoka, ngolu নানান ধৰণৰ ngolu viral dung émna ngolum siro dom rokompé ngom sin amme mane purna college noluk YouTuber kídí aipé aimapé idung. নানান ধৰণৰ এনেকুৱা viral video দিছে মানে, nolu views panam légapé, nolu subscriber panam légapé, nolu édémpin video modung émdak. Réngama sokkídíné sé yayo bulu sé ngoluk annam bottiyané, ngokké yayom bottiyané, sé sokkídíko ngolukké yayo tato dung sé bulu kaptak itakla, sé bulu sokkídín tani kídí sé misém lumayé, এইটো আঁকি আছে। Odokké ngo réngama noluk kolopé ngo misém bimayé কেতিয়াও, ngo misa dém ngo langgela ngo turamayé. Ngo édém ngo bomnang gílamayé, এইটো কাৰণে sokkídíné sé yayo bulu কেতিয়াও মিছা agomdém lumayé, émpil réngama nolu aiyopé míla.